Nyob zoo, kuv tsis theej tshooj los hais me ntsis xov xwm thiab neej neeg txog rau hauv ob lub tsev no. Ob lub tsev no yog tib lub xwb, lub sab laug sab xis yog tib lub xwb. Lub sab laug yog lawv yees saum ntuj tuaj, lub sab xis yog yees hauv av mus. Yog li no, ob txog neej neeg no yog tib txog, yeej vim hais tias ib co pej xeem tau nyiaj ib co tsis tau. Nyob rau hauv lub chaw chav fais no yog lub loj nyob rau hauv Npauv Theem, me nyuam nroog nyob xeev Vias Cas, yog lub thauj neeg thauj neeg, thauj khoom ntim khoom, ces lub no yog lub loj uas yuav tawm mus rau, rov mus rau Khoo Mees Suav teb, los yog yuav tawm mus rau Thaib teb, los yog yuav tawm mus rau Luam Phab Npas Xiam Khuam ntawd los yog yuav tsum tawm hauv no mus. Yog li no qhov xov xwm no kuj yog nyuam qhuav tawm lub 8 hli ntuj no xwb. Luag kuj tau hais tias ib co kuj tau nyiaj lawm tiam sis ib co kuj tsis tau tau. Yeej vim hais tias cov tau lawm zoo siab yuav, ho cov tsis tau no ces yog lawv tsis zoo siab yuav. Mas nom tswv Nplog tau tus saib tus coj tau hwv thiab hem pej xeem huab hwm kom lawv tsis yuav ces kom lawv tsis txhob hais, los yog lawv tsis txhob sau ntawv rau hauv Vaj Sab, lawv tsis txhob hais qhia rau leej twg, hais txog qhov xwm txheej lawv tsis tau nyiaj. Yog tias lawv tseem hais thiab ces cia li ntes lawv xwb no. Yog li lawv kuj ua twj ywm xwb, tiam sis tsab xov xwm no kuj yog hais rau series ces lawv kuj yog qhia tag tag nyob rau hauv tsab xov xwm no. Tsab xov xwm no kuv yuav muab hais ua mab daum tag kuv mam li ho rov txhais ua lus Hmoob. Luag kuj tau hais tias ຊາວບ້ານເສຍດິນໃຫ້ທາງລົດໄຟລາວຈີນ ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ບາງສ່ວນໄດ້ຮັບຄ່າຊົດເຊີຍ. ລົດສາມລໍ້ ແລະ ລົດສ່ວນບຸກຄົນກຳລັງຮັບສົ່ງຜູ້ໂດຍສານຢູ່ໜ້າສະຖານທີ່ລົດໄຟລາວຈີນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ວັນທີ 18 ກໍລະກະດາ ປີ 23. Qhov no lawv hais txog cov neeg uas tuaj nyob no tos thauj tib neeg, yog nyob rau ntawm hauv ntej ntawm lub tsev, mas yog 7 hli 28 18 no ces qhov no yog qhov ib qho xov xwm uas lawv muab coj los hais qhia rau peb xwb. Hais ntxiv mus rau qhov xov xwm tawm rau lub 8 hli ntuj zwj thaj 4 23 no. Ntxiv tias ມາຮອດປັດຈຸບັນ ຊາວບ້ານຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ທີ່ສູນເສຍທີ່ດິນໃຫ້ແກ່ໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວຈີນ ໄດ້ຮັບຄ່າຊົດເຊີຍແລ້ວປະມານ 82.27% ຫຼື ດິນປະມານ 1430 ຕອນ mas yog 1430 thaj av thooj av uas ib tsev neeg ib tsev neeg muab muag rau lub kiab khw no. ໃນຈຳນວນດິນທັງໝົດທີ່ຖືກໂຄງການດັ່ງກ່າວ ອີງຕາມການລາຍງານຂອງຍານາງ ບົວວອນ ຫົວໜ້າພະແນກແຜນການ ແລະ ການລົງທຶນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຕໍ່ກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 5 ຂອງສະພາປະຊາຊົນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຊຸດທີ 2 ເມື່ອວັນທີ 2 ສິງຫາທີ່ຜ່ານມາ. ກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ ວິທະຍຸເອເຊຍເສລີ ໄດ້ຕິດຕໍ່ໄປຫາພະແນກແຜນການ ແລະ ການລົງທຶນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ພ້ອມດ້ວຍ ກົມຄຸ້ມຄອງທາງລົດໄຟລາວຈີນ ເພື່ອສອບຖາມລາຍລະອຽດເພີ່ມເຕີມ, ແຕ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ທີ່ກ່ຽວຂ້ອງບໍ່ສະດວກໃຫ້ຂໍ້ມູນຫຼາຍໄປກວ່ານັ້ນ. ທາງດ້ານຊາວບ້ານຢູ່ເມືອງທ່າຊາຍຟອງທ່ານໜຶ່ງ ທີ່ຢູ່ໃນເຂດທີ່ທາງລົດໄຟລາວຈີນກໍ່ສ້າງຜ່ານ ກ່າວວ່າ ສຳລັບຢູ່ເຂດບ້ານຂອງທ່ານ ກໍເຫັນວ່າຊາວບ້ານໄດ້ຮັບຄ່າຊົດເຊີຍຈາກໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວຈີນໝົດທຸກຄອບຄົວແລ້ວ ແລະ ສຳລັບດິນທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຮັບຄ່າຊົດເຊີຍນັ້ນ ທ່ານເອງກໍບໍ່ຮູ້ຄັກແນ່ວ່າຢູ່ບ້ານໃດ ແລະ ເມືອງໃດ. ດັ່ງທ່ານກ່າວຕໍ່ວິທະຍຸເອເຊຍເສລີໃນວັນທີ 4 ສິງຫານີ້ວ່າ ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າຊົດເຊີຍໝົດແລ້ວ ໄດ້ໝົດ. ສ່ວນຫຼາຍຜູ້ຖືກຖຽວນີ້ ເຂົາເຈົ້າຊົດເຊີຍໝົດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຖືກຂອງໄທ ຂອງຂ້ອຍ ມັນຫ່າງຈາກທາງລົດໄຟ 50 ແມັດ ບໍ່ໄດ້ຖືກ. Yog no tus no yog neeg pej xeem mas nws hais tias nyob rau nws cov mas zoo nkaus li tau txais nyiaj tag lawm, tiam sis tshuav li 50 mev ntawd mas zoo nkaus tsis yog nws cov neeg nws pab neeg. ແຕ່ເຖິງຢ່າງໃດກໍຕາມ ປັດຈຸບັນກໍຍັງມີຊາວບ້ານອີກຫຼາຍຄອບຄົວທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ເງິນຄ່າຊົດເຊີຍຈາກໂຄງການດັ່ງກ່າວ ຍ້ອນບໍ່ພໍໃຈກັບເງິນຄ່າຊົດເຊີຍທີ່ຖືກສະເໜີມາໃຫ້ເພີ່ມລາຄາທີ່ນ້ອຍກວ່າລາຄາທີ່ດິນຕະຫຼາດ ແລະ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກໍຍັງບໍ່ທັນປັບມູນຄ່າເງິນຊົດເຊີຍໃຫ້ ຈຶ່ງເປັນສາເຫດໜຶ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ວຽກງານຊົດເຊີຍຂອງໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວຈີນຍັງຄ້າງຄາຢູ່ທຸກມື້ນີ້. Cov lawv tsis zoo siab no ces luag cov tsoom fwv coj noj coj ua ntawd tseem tsis tau los kho qhov hais tias yog lawv yuav yuav kom tsim nyog lawv tus nuj tus nqi no ces lawv tseem tsis tau los kho li. ດັ່ງຊາວບ້ານຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນາງໜຶ່ງ ທີ່ຍັງບໍ່ຕັດສິນໃຈຮັບເອົາເງິນຊົດເຊີຍຈາກໂຄງການນີ້ກ່າວວ່າ ຊົມບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ 5 ປີແລ້ວ ເພິ່ນກະວ່າໃຫ້ເມກາເຣດໜຶ່ງ 80 ພັນກີບ ປະຊາຊົນຍອມຮັບເອົາບໍ່ໄດ້ ຄືເກົ່າຫັ້ນຕ້ອງໃຫ້ 150 ພັນກີບ ເທົ່າກັນກັບໝູ່ ບໍ່ໄດ້ເງິນຈັກເທື່ອວ່າຊິຫຼຸກພັດທະນາໄປກະພັດທະນາແຕ່ຂອງເພິ່ນ. Yog li no lawv muab ib qho av no ib tug tswv av yog 80 txhiab kib xwb, yav tas los lawm mas lawv muab 150 txhiab kib. Tiam sis cov nyiaj ntawd mas yuav kom muab txo no mas lawv txo tsis tau, ces tsuas hais qhov niaj hnub tsawb tsim niaj hnub tsawb tsim ntawm li yog tus coj ntawd xwb. Tsawb tsim no ces muab av siv na. ໃນຂະນະທີ່ຊາວບ້ານອີກນາງໜຶ່ງທີ່ຍັງລໍຖ້າເງິນຊົດເຊີຍຈາກໂຄງການກໍ່ສ້າງລົດໄຟລາວຈີນຢູ່ນັ້ນກ່າວວ່າ ຍັງບໍ່ມີຄວາມຄືບໜ້າ ແລະ ຄວາມຊັດເຈນວ່າ ນາງຈະໄດ້ຮັບເງິນຄ່າຊົດເຊີຍນັ້ນເມື່ອໃດ, ແຕ່ກໍຖືກປິດກັ້ນ ບໍ່ໃຫ້ວິພາກວິຈານ. Yog kom lawv kaw lawv tsis txhob tham rau qhov twg li. ຜ່ານທາງສື່ສັງຄົມອອນລາຍ kom txhob sau rau hauv vaj sab txhob tham rau hauv. ຄັນບໍ່ເຊັ່ນນັ້ນກໍຈະຖືກເຈົ້າໜ້າທີ່ມາຈັບ, yog tsis ua li ntawd ces yuav raug tub ceev xwm tuaj ntes. ດັ່ງນາງກ່າວວ່າ ແມ່ນບໍ່ມີອີ່ຫຍັງເກີດຂຶ້ນເລີຍ, ບໍ່ມີຄວາມແກ້ໄຂອີ່ຫຍັງ, ບໍ່ມີຄວາມຄືບໜ້າ, ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຊາວບ້ານລົງຂໍ້ມູນວ່າ ຊາວບ້ານບໍ່ໄດ້ເງິນຊົດເຊີຍອີ່ຫຍັງ, ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ລົງ, ມັນຜູ້ໃດລ້າງເພິ່ນກໍຊິຈັບ. Yog hais tias leej twg hais lus tawm tsam lawv tus nai, tus pheej ces yog lawv tus nai na, hais txog qhov nyiaj uas nim no lawv tseem tsis tau tau txais thiab luag los tsis ntxiv rau lawv ces lawv yog sau rau hauv vaj sab thiab tawv lawv ces lawv ntes xwb no na. ກ່ຽວກັບການຈ່າຍເງິນຄ່າຊົດເຊີຍທີ່ລ່າຊ້າຂອງໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວຈີນນີ້, ນັກວິຊາການລາວທ່ານໜຶ່ງກ່າວວ່າ ເປັນການເອົາປຽບຊາວບ້ານທີ່ເສຍສະຫຼະທີ່ດິນໃຫ້ແກ່ໂຄງການດັ່ງກ່າວ, ເຊິ່ງທ່ານເອງຢາກໃຫ້ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເລັ່ງແກ້ໄຂບັນຫາດັ່ງກ່າວນີ້ໃຫ້ສຳເລັດພາຍໃນປີນີ້ ເພື່ອໃຫ້ຄວາມເປັນທຳແກ່ພວກເຂົາເຈົ້າ. Yog li no luag hais tias thaum cov koom haum no lawv los muab cov av no mas pej xeem tuaj yeem muab rau lawv, tiam sis lawv cia li los txhav los txeeb los yuav es cia li them nyiaj me me rau lawv xwb. Mas tus pej xeem no xav kom lawv los nrog kho, los kho kom tau, seb yuav ua li cas kom tag rau xyoo no es kom tsis txhob cia ntev tshaj ntawd ces thiaj li yuav ncaj ncees rau cov pej xeem huab hwm lawv. ດັ່ງທ່ານກ່າວຕໍ່ວິທະຍຸເອເຊຍເສລີໃນກ່ອນໜ້ານີ້ວ່າ ຕິດຕາມຫັ້ນຈັກເຮັດແນວໃດ ຄວາມຫາທາງອອກທີ່ດີໃຫ້ແກ່ເຂົາ ອັນນີ້ ຖ້າວ່າຢາກເຮັດ ເມົາຢາກແກ້ໄຂບັນຫາ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອຜົນກະທົບຫັ້ນ ມັນຕ້ອງເຮັດໄດ້. ເພິ່ນມັນເສຍນີ້ກໍຖືກວ່າກໍບໍ່ຈັກຊິເຮັດແລ້ວ. Lawv tsis paub ua li cas lawm rau qhov tias yuav nyuaj nyuaj li. ນອກຈາກນີ້ ທ່ານ ບົນປິງ ປັນຍາຈິດ ສະມາຊິກສະພາປະຊາຊົນ, tus no yog tus coj nyob rau ປະຊາຊົນ tsoom pej xeem huab hwm ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ປະຈຳເຂດເລືອກຕັ້ງເມືອງໄຊເສດຖາ ໄດ້ໃຫ້ສຳພາດຕໍ່ໂທລະພາບນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນວ່າ ການຊົດເຊີຍແລ້ວເວນຄືນທີ່ດິນ hais txog qhov uas yuav them nyiaj los saib yuav muab qhov av rov qab ໃຫ້ແກ່ຊາວບ້ານຢູ່ເມືອງໄຊເສດຖາທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວຈີນ ໃນໄລຍະທີສອງນັ້ນກໍຍັງບໍ່ທັນສຳເລັດເທື່ອ. ຫຼາຍຄົນກໍຮຽກຮ້ອງໃຫ້ມີການຊົດເຊີຍໃຫ້ສຳເລັດຕາມທີ່ໃຫ້ສັນຍາແກ່ພວກເຂົາເຈົ້າ. Ntaj thaj kauj vaj kan soo suaih ngern haih keh pa sa cong thi thuc phun kra thop jaq kong kan rot fai Lao Chin. Laih nyav song pa sa cong boh dai hap kan soo suaih thua. Diau ni pa sa cong hiat hong haih thop thian haih pa sa cong tam kam nup ve la thi dai san nya kan yu nai kong kan MOU. An ni pa sa cong hiat hong khư niau nang. San lat yu na khuan luat Veng Chan mi ding thi thuc kong kan ko sang tha rot fai Lao Chin tha mot 1738 tuan na ce yoh 1732 tha a na, tha a lon tơ cho i ce i ce neng. Sưng yu nai mưan Na Sai Thong, mưan Sai Set Tha, mưan Sai Tha Ni, le mưan Hat Sai Phong, sưng laih nyav phan ma dai chai kha sop suaih pai leo cham nuan 1430 tuan. Ce lơ tứ thei ta li 1430 tha lơ. Le yang lua i 308 tuan thi yang boh dai ha kha sop suaih. Ce chưng chua 32 tha a lo yoh cho chư nơ lơ chưng chi tô thei. Phâm din thi khơi pen thong na kong sao ban nai khe ban dong Pho Si mưan Hat Sai Phong thi dai sia hai kong kan ko sang tha rot fai Lao Chin TS. Dưan Mô Ka Ra pi 21 hu phap dui dai dua nơ ce yoh lơ dai dua lơ mô cho a ce tứ tu mô lai yoh pô thơ ti khơ. Suan nai thua pa the mi phu dai ha phung kra thop jaq kong kan ko sang tha rot fai Lao Chin tha mot 6855 khop khua yu nai laih nyav nưng na khuan luang le i si khueng sưng dai bơk chai ngern kha sop suaih haih khop khua thi thuc phung kra thop leo cham nuan 5837 khop khua, mông kha 1483 tứ kip, le yang khang chai kha sop suaih i 1018 khop khua, mông kha 232,000.86 tứ kip. Eng tam kan rai ngan kong than Kham Phan Phum Ma Thak, pa than ong kan kuat ka heng rat nai kong pa som sa pha heng sa. Nyob rau ntawm qhov no mas luag hais tias tas nrho tib si yog 5837 tsev neeg, cov nyiaj raug li 1483 twb kij. Tiam sis tshuav cov tseem khuam theem, cov nyiaj no ntxiv mas yog 1018 tsev neeg, ces cov nqis raug rau 230, 2000 cim rau 86 twb kij. Ces los mus rau ntawm cov xwm txheej uas lawv tau tshaj tawm nyob rau ntawm lawv tus Kham Phan ces yog tus los ua hauj lwm rau cov pej xeem huab hwm no. Lawv kuj ntxiv hais tias ປະທານອົງການກວດກາແຫ່ງລັດໃນກອງປະຊຸມສະພາແຫ່ງຊາດລາວສະໄໝສາມັນທີ 4 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 9 ໃນວັນທີ 23 ທັນວາ ປີ 22. Yog li no, lub tsev thiab txoj kev tsheb ciav no mas lawv ua comment tuaj txog rau ntawm npauv theem Vias Cas no, Mas lawv kuj pib 2016 los tag rau 2022, yog lub 12 hlis zwj thaj ob yog hnub lawv qhib rau hnub ob hnub peb, ces pib khiav los txog niaj hnub niam no. Yog nyob rau hauv cov xwm txheej no mas tseem tshuav 300 li yim tsev neeg, lawv tsis tau txais lawv cov nyiaj, yeej vim tias lawv qhov liaj qhov teb qhov niam no tsim nuj ntawd kuj ntau zog, ces nom tswv yuav them me me xwb, lawv tsis kam them raws li qhov tus nqi ntawm cov liaj cov teb. Ces yog li no cov tsis tau txais lawv cov nyiaj yeej vim yog lawv tsis txaus siab yuav cov nyiaj tsawg zog lawv qhov liaj qhov teb, tej vaj tej tsev uas muab rau lub koom haum no los mus teeb lub tsheb ciav Nplog thiab Suav no lawm. Yog li no tus saib uas nim no cov lej txheej teeb meem no kuj tau hais rau cov tsis tau cov nyiaj hais tias kom lawv tsis txhob sau ntawv rau hauv vaj sab los yog lawv tsis txhob tawm tsam tus saib cov nyiaj no li. Yog hais tias lawv tseem sau ntawv rau hauv thiab lawv tawm tsam ces tub ceev xwm cia li ntes lawv xwb. Yog li ntawd tseem tshuav cov nyiaj uas yuav them cov neeg ntawd thiab tshuav av ne, yog tej qhov av tsis siv no ces yuav muab qhov av rov qab rau pej xeem los yog ua li cas? Yeej vim hais tias muab cov av no tag ces pej xeem cia li tsis tau av los siv los noj los haus li lawm, ces pej xeem cia li nyob li tej niag neeg uas tsis muaj dab tsi ua, ces nyuaj nyuaj lawv siab, nyiaj lawv kuj tsis tau, av lawv tsis muaj nyob. Ces yog li no lawv li 82 feem pua cim rau 27 tib neeg mas feem pua mas lawv zoo siab los yuav cov nyiaj ces cov zoo siab ntawd lawv them tag lawm, tiam sis tshuav cov uas lawv hais tias lawv tsis txaus siab vim lawv qhov av ntau thiab lawv tej vaj tej tsev liaj ia txiv hmab txiv ntoo ntau mas tsis them raws li uas txoj kev kiab khw sau pheem pua kev uas nim no tsim nuj. Yog li no lawv thiaj li tsis tau. Tiam sis lub niam tswv yim mas yog 82 cim rau 27 feem pua zoo siab yuav lawm, es yog tshuav li nim no tshuav li 13 feem pua los yog 12 feem pua ntau xwb no ces cov pej xeem Huab Hwm no lawv yuav hais tsis yeej lub koom haum Nplog tsheb ciav Suav no, yeej vim tias feem ntau lawv yuav tag lawm, ces tshuav lawv tsawg xwb ces lawv yuav hais tsis yeej. Yog li no nom tswv thiaj li hem lawv hais tias yog lawv tseem hais ib los rau qhov twg, qhia qhov twg, tso rau vaj sab ces tub ceev xwm ntes lawv kiag xwb. Yeej vim tias cov coob yog cov yuav lawm, yog hais tias li 40 feem pua yuav xwb, 60 feem pua tsis yuav no ces cov uas lawv tsis txais lawv cov nyiaj los yog tsis zoo siab yuav no lawv thiaj li yuav hais yeej, thiab cov niag koom haum nom tswv Suav thiab Nplog thiaj yuav them lawv. Vim tias yog 82 cim rau 27 feem pua lawm no ces nws tsuas tshuav li 13 los yog 16, 15 ntau 16 ntau feem pua xwb. Ces yog li no nom tswv yeej paub hais tias tej zaum yog lawv tsis xav yuav xwb los yog lawv yuav yuav raws li tus txheej txheem uas lawv xav tau raws li lawv thaj av li lawv lub vaj lub tsev. Tsis hais nyob rau teb chaws twg, yog hais tias tshaj 50, nim no 1 mus rau 55 feem pua yuav lawm ces cov uas tsis zoo siab tod ces luag yeej tsis kam li, luag yeej tsis them li. Vim tias nom tswv no ces lawv hais tias lub luaj pua teb chaws yog lawv li, ces yog leej tib neeg yuav lawm es lawv twb them nyiaj lawm no ces luag tsuas muab me me li saum kiab khw, es vim tias luag yuav thaj tsam av ntawd. coj los teeb ua luag li qav nus, yog qhov twg tiaj qhov twg dav, qhov twg tsis muaj pob zeb pob cas ces lawv yeej yuav los mus teeb rau lawv liaj txheej txheej txheem, ces lawv yeej tsis them kom pej xeem huab hwm txaus siab zoo siab li. Tsis hais nyob lub teb chaws twg ib yam nkaus, yog hais tias 40% zoo siab yuav xwb, 60% tsis zoo siab yuav ces luag thiaj hais thiab luag thiaj kho, luag thiaj ntxiv me ntsis. Ho qhov ntawm no mas yog 82 cim rau 27% lawm, ces tshuav lawv li yog 15 los yog 16% ntawd xwb, ces nom tswv thiaj li tsis quav ntsej tej kev kab theem uas lawv yuav raws li cov nuj nqis nyob rau hauv kiab hauv khw rau saum pheem phuaj uas lawv pom li. Yog li no, lawv los kuj hais los nom tswv kuj tsis teb li lawm, cia li ua twj ywm, cia li tsis hais dab tsi, tsis pauv hloov, tsis kho, tsis ntxiv nyiaj li, cia li muab tso tseg li ntawd lawm. Yeej vim tias cov coob zoo siab yuav, cov tsawg tsis zoo siab yuav, ces cia li tsis los kho qhov hais tias yog tshuav cov pej xeem ntawd li 308 ntawd, yim yim neeg ntawd tsis txaus siab no ne, ho yuav ntxiv pes tsawg rau pes tsawg, ces cia li kav liam lawm xwb. Yog no xov tooj cua series twb tau hu mus rau tus coj ntawd hais tias yog li xav nrog lawv tham seb yog yeeb yam ntxawv xeeb ceem ntawd yog tim qhov twg rau qhov twg tiag. Tiam sis lawv hais tias lawv uas tsis ntseeg siab tias lawv yuav tham tau rau lub sij hawm uas yog sij hawm lub 8 hli no nrog rau hauv xov tooj cua series ces lawv cia li tsis tham. Ces yog no xov tooj cua no koom haum series ntawv xov xwm cia li tsis tau lus dab tsi los ntawm lub koom haum uas yog saib cov nyiaj no thiab them cov nyiaj no rau pej xeem huab hwm li. Ces yog no lub koom haum hais xov xwm no los kuj kho tsis tau. Yog li ces muaj ib tug pej xeem thiaj li hais tias kom kav tsij kho thiab them rau lawv kom tag rau xyoo no, es tsis txhob cia ntev ntev. Yeej vim tias lub sij hawm tas lawm mas lawv twb nyoo muab lawv av rau lub koom haum no los teeb txoj kev tsheb Nplog thiab Suav no. Tiam sis mas lub koom haum no lawv cia li los mus yuav, cia li los mus yuam yuav ntau li ntau tau, cia li siv av siv ub siv no, ces cia li them nyiaj tsawg tsawg rau lawv xwb, ces lawv thiaj tsis yuav. Yog li kom kav tsij los nrog kho, kho kom tiav them kom tag rau lub xyoo no, es kom thiaj muaj kev ncaj ncees ywj pheej rau cov pej xeem huab hwm ntawd thiab. Ib co mas lawv kuj raug kev uas txom nyem txom nyem kev nyiaj ntxeem nruam mas tab tiv mas khawv yeej vim tias thaum muab qhov av tag ntawd ces tsis tau kev nyob thiab, ntuj ho los nag thiab, dej ho nyab thiab, ces cov ntawd lawv kuj tsis pom qab ua li cas, ces lawv yog cov them lawv ces lawv yuav ua ntej, tiam sis mas cov them tsawg tsawg xwb no ces yeej tsis hais leej twg li, yeej lam txais xwb, yeej tsis tshua txaus siab rau lub koom haum no txoj kev uas lawv hais tias take advantage, cia li quab yuam yuav ntau li ntau tau, tiam sis them nyiaj no ces ho them tsawg tsawg xwb, ho tsis hais kom pej xeem zoo siab. Yim twg cov av cov txiv hmab txiv ntoo liaj iav av ntau li cas los lawv cia li yuav them raws li lawv lub siab nyiam thiab lub siab xav txog rau ntawm tus nqi kom lawv them tau thiab yuav tau xwb. Ces ib co pej xeem ces thiaj li chim ces thiaj tsis yuav li lawm. Yuav los tsis yuav, txais los tsis txais, tiam sis ib co av lawv kuj siv tsis tag no ces nyob rau hauv ntiaj teb kuj tuaj hais tias kom tseg tsis txhob txeeb pej xeem av lawm, es yog hais kom muab pej xeem av rov qab rau pej xeem, thiab kom uas tub zoo hais rau pej xeem. Ces tej qhov av kuj yog mus yeev tau no ces kuj siv, tsis siv ces tsis sib haum, hais tsis haum ces kuj muab tej av ntawd rov qab rau pej xeem, ces pej xeem kuj zoo siab tau av nyob, tau av ua noj ua haus yos rau ub rau no. Ho cov uas luag txeeb tau lawm no ces tau kev tws tsis muaj av nyob lawm, tsis muaj chaw txoos, tsis muaj chaw ncig, tsis tau kev ua liaj ua teb, ces poob rau txoj kev uas los nyob khuam theem, tsis muaj vaj muaj tse, tsis muaj chaw nyob chaw txoos, ces ua rau uas nyuaj nyuaj siab yom. Ces nyuaj siab no ces nyuaj siab yog nkaus li cov neeg nyob txawv teb chaws es luag muab daim av muag noj muag haus pib ua li Nplog lub teb chaws tag lawm ces dab tsi los yuav yeev, dab tsi los yuav yeev xwb, tsis muaj chaw nyob chaw txoos. Yog li no thaum tus tswv pom zoo, tus tswv nyiam es tus pej xeem nyob los tu raws tus tswv lub siab xav ces tus tswv thiaj kam nyob xwb. Ho yog hais tias yeej them nyiaj los yog qab vaj tsib taug tsis pub cog dab tsi, tsis pub ua dab tsi sw nyos pem uas nim no ncauj ke mas yuav tsum tu kom du lug kom phim pej xeem huab hwm li. Yog tias tsis tu li ces lawv xav ncaws ces lawv ncas kiag rau hauv nteej ces lawv ua kiag ntaub ntawv ces lawv tso kiag tub npis kav hnav ris tsho daj ces luag cej luam kiag. Tam sim no nyob rau txawv teb chaws mas luag hloov los ua 5 hnub lawm, ho yav ntuj qub qab mas luag muab kiag 3 hnub xwb. Ces 3 hnub luag tias yog koj tsis tawm tos thaum luag tuaj txog luag khob qhov rooj lawm ces koj yeej yuav sau tsis tau dab tsi ces luag muab koj tshem tawm kiag sab nraud ces luag xauv qhov rooj tag nrho. Ces koj cov khoom ces muab 30 hnub rau koj tuaj nrhiav. Dhau 30 hnub ntawd luag muab pov nraum zoov xwb ces pawv tag tsis muaj nyob qhov twg lawm los yeej tsis mob leej twg, yeej tsis hla leej twg cai li. Yog li no nyob rau lub ntiaj teb no no ces txij thaum kab aw es yog 20 pib rau 20 ntawd los rau 21 no ces 20 lawv kuj tsis tau ncaws neeg, tiam sis 21 no ces tsis muaj nyiaj them lawm vim tias txawv sawv daws tau nyob hauv tsev. Yog tsis nyob ces kab aw kis kis, ces sawv daws pheej nyob hauv tsev. Ces yog li 21 los rau 22 no ces nom tswv 21 ntawd ces tswv tsev tau pib ncaws tib neeg, ces yog no lawv thiaj li ua ib tsab cai 20 los rau 21 ntawd hais tias tsis pub ncaws. Yog hais tias them tsis tau vim poob hauj lwm lawm tsis muaj hauj lwm ua no los kom mus nqa li xeev laus nyiaj los them. Tiam sis mas yeej cov tsev no kim li kim, ces nyob rau sab qab teb mas yeej yog ib lub 1000 2000 xwb, ces mus nqa luag nyiaj los them los ntau ntau kawg li. Ces them npaum cas los tsis txaus, them npaum cas los tsis tag, vim tias yuav them ib hlis ib zaug. Yog li no, tsis hais nyob teb chaws Los Tsuas, tsis hais nyob teb chaws no kuj nyuaj kawg nkaus li thiab yom. Yog li nyob rau teb chaws Los Tsuas no ces lub 12 hlis no pib mus rau yav 2024 tom ntej, ces nyob rau hauv lub xeev, lub nroog Phoo Xab Vam, ces lawv tseem yuav muab ib sab roob uas yog muaj av liab av daj, muaj av zoo ntawd rau yeev rau Suav, ces Suav tseem yuav khawb, ces lub nroog Phoo Xab Vam ntawd tseem yuav raug muab ib sab tshem los yog muab pej xeem huab hwm tshem ntawm lawv tej av tej vaj tej tsev, ces lawv yuav tsis tau kev nyob kev txoos, ces yuav muab lub nroog ntawd ua txaij txaij li lub taub hau uas los yog cov teb nyob rau Nyab Laj teb es khawb ncig roob ncig hav, txaij zees rau qhov txhia qhov chaw rau sawv daws pom sawv daws ntsia li lub neej tam sim no. Mas ua neej tsis hais nyob teb chaws twg kuj nyuaj kawg li. Muaj kev xav hais tias lub neej tom ntej no cov pej xeem yuav los nrog cov nom cov tswv no sib sab laj kom cov nom cov tswv no them lawv cov nyiaj rau lawv. Yog tias tsis thev qhov av tsis siv los kom muab rov qab rau lawv kom lawv tau kev nyob kev txaus, es kom cov plaub cov ntug no tag. Yeej vim tias tsis muaj vaj muaj tsev nyob, tsis muaj av mas txom nyem tiag tiag na, tsis yog dag li na. Yeej tsis paub yuav ua li cas vim muab tej ub tej no pov tseg tag ces rov qab los pib neej dua, ces yeej yuav tau txoj kev dua mas tab tiv mas khawv nyiaj ntxeem txom nyem txom nyem tiag tiag li, tsis paub yuav ua li cas.